Wunbawng Mungdan Shanglawt Hpung, Ginjaw Komiti Tingnyang Up, Wunbawng Mungdan Shanglawt Kawngsi Ningbaw, Wunbawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, Dap Up Daju, Du Daju Jum Nban La a 62 ning hpring Wunbawng Mungdan Shanglawt Hpung masat ninghtoi mungga, Hkawp, Wunbawng Mungdan Shanglawt Hpung, Hpung Shang Salang ni, mungchying mung shawa ni hte Wunbawng Mungdan Shanglawt magam gun ni yawng hpe shakram let, Wunbawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Tingnyang Up, Wunbawng Mungdan Shanglawt Kawngsi Ningbaw, Wunbawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, Dap Up Daju lit la nga ai, ngai, Du Daju Jum Nban La kaw nna, Wunbawng Mungdan Shanglawt Hpung masat ninghtoi mungga hte shatsam dat nngai. Dai ni gaw amyu kaba lailen hte hpyen gumshan lailen lang ai mung maten, Myen mung asuya ban hte ban e Wunbawng Mungdan hte mungdan masha ni hpe dip up dinglau sha nga ai prat kaw nna lawt lu nhtawm, awm dawm shanglawt ai Wunbawng gumrawng gumtsa mungdan hpe gaw sharawt da lu na matu yaw shada let, mung shawa rawt malan majan hpe woi awn ningshawng na, Wunbawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO hpe hpaw shabawn dat ai 62 ning ladu hkrum ai masat ninghtoi rai nga ma li ai. Shaning 60 jan, KIO a rawt malan ladaw laman, mungdan a magam bungli shakut shaja kumhpai lai wa sai myit rum ni hte ya ten hta n-gun dat shanglawm kumhpai nga ai KIO Hpung Shang Salang myit rum ni, KIO magam gun yawng hpe hkungga jaw chyeju dum nga ai hte maren, rawt malan majan hta asak amnawng mat wa sai mung shawa ni hte KIO magam gun shaloi shagan ni hpe mung aten tup hkungga jaw manu shadan nga ai lam htet shana dat ai. Dai ni na masat ninghtoi hta KIO Hpung Pati Komiti tsang shagu hte Hpung Shang Salang ni, KIO magam gun yawng gaw galaw lai mat wa sai rawt malan bungli yingam ni hpe bai ninghtang dinglik yu ai lam, ya ten na man pa masa hpe sung sung li li sawn maram dinglik ai lam ni galaw nhtawm, grau kaja ai shawng lam masing masa ni hpe myit sawn shachyaw, masat jahkrat sa wa ra nga ai. KIO gaw lai wa sai rawt malan hkrun lam hta kaning re ai hpyen majan, kaning re ai mung masa maru ni hpe rai tim, lai di lu ai sha n-ga, galai shai ai mungkan sat lawat amyu myu hte hkrum katut ai rai tim, KIO hpe woi awn ningbaw ningla, ban hte ban gaw, lapai lahkra masa n nyit ai sha, ninggawn mung masa lam ya na ntsa ngang ngang tsap let, dakring dalang atsam dat woi awn sa wa ai re majaw, KIO gaw mung shawa a myit makam hpe lu la nhtawm, mung shawa a gawng malai tai ai wuhpung wuhpawng byin tai nga sai re. Dai ni ten na mabyin sat lawat hta, kaga rawt malan hpung ni hte Myen mungdan mung shawa ni mung, KIO galaw sa wa nga ai mung masa ninggam shagu hpe myit madu jung yu maram, hkap la, madi shadaw nga ai sha n-ga, KIO tsun shaga ai mung masa ladat hpe mung, manu shadan ahkyak tawn da ai hpe mu lu nga sai. Ndai zawn re ai mung masa, hpyen masa, rawt malan jasat jasa madang ni hpe grau tsaw ai ninggam de sharawt sa wa lu hkra, KIO Hpung Shang Salang ni hte KIO magam gun ni hta lit kaba nga wa ai hpe myit dum ra ai hte maren, kaja wa nan mung lit la gumhpai ra nga ai. Hkawp, KIO Hpung Shang Salang ni hte magam gun dap shawa ni e, Myen mungdan dinghku majan byin ai ladaw 75 ning du wa makang sai re. Ndai dinghku majan manghkang a ningpawt gaw masha jahpan n law ai, bum nga amyu sha ni hpe lam magup hta shagyip shagyeng dip kamyet up hkang na hte, mung masa ahkaw ahkang dawn sat kau nhtawm, ka-up shamyit kau na ngu ai myit amyu kaba lailen myit jasat a majaw re. Myen mungdan shanglawt lu ai shaloi, lang mat wa ai 1947 ning Constitution hta mung, Federal munghpawm masa n rai mat ai sha, mungdan hpe n-gun ja ai pati wuhpung langai kaw nna, ginjaw jum up hkang masa hte jum tek sa wa na hkrang hpe madung ka bang tawn da ai re majaw, Panglong gasti hpe mung 1947 ning Constitution e ka-up kau ai masa shabyin dat masai re. Dai a majaw, bum nga amyu sha ni rawt malan ra wa ai mung rai nga ai. Dai zawn, mungdan up hkang masa maw langyet shakri hkalem masu ai hte maren, mungdan a shadit jahpang ahkang aya hpe prat tup prat shang wa, Myen mung hpyen dap kaw nna jum manat woi awn sa wa ra na ngu ai hpyen gumshan lailen gaw, mungdan dinghku majan wan hpe grau shagrung dat ai sha n-ga, Myen mungdan ting lam magup hta ginchyum jat manghkang matut manoi byin pru wa sai re. Ndai zawn, Myen mungdan a dinghku majan manghkang byin pru wa ai ningpawt mateng hpe dai ni gaw layang ga nga masha jahpan law ai, Myen amyu sha ni mung chye na hkap la wa masai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw ya ten hta Myen amyu kaba lailen hpe gram sharai shamat shatsai kau lu na matu hte, hpyen gumshem lailen hpe ningpawt gaw shamyit kau nhtawm, Federal Democracy munghpawm gaw gap sa wa na matu, Myen mungdan mung shawa ni myit makun, n-gun dating nga ai hpe mu lu ai. 2021 ning February shata kaw nna, Myen mungdan ting masa yawng shuk shanut mat sai hte, ru yak tsin-yam byin hkrum hkra nga ai rai tim, maga mi hku nna mahtai tam lu ai gaw, gumshem lailen hpe gasat gadawng agrawp kau ra ai ngu ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, Myen mungdan shawa gaw ladat hpan hkum hte laknak lang raw malan gasat nga masai re. Ndai mabyin sat lawat hta tinang KIO kaw nna mung mai byin ai ladat hte shang lawm ra ai, lit la lawm ra ai, woi awn ai madang nga ra ai. Dai rai yang chyu sha, anhte a ahkaw ahkang hpe shangang shakang, hkrang shachyaw sa wa lu na matu, ginjang kaja paw pru wa na re. Dai ni ten hta, Myen mungdan kata e mung masa, hpyen masa shuk shanut nga ai zawn, maigan mungsang wuhpung ni shada da a lapran ni mung, masa lam amyu myu grai shuk shanut wa ai hpe mu lu ai. Mungdan kaba ni jinghku dap hpawm ladat hte wuhpu hpawng hpaw shabawn nhtawm, hpyen n-gun laknak n-gun, shingjawng hkat ai lam, hpaga bungli hta pat shingdang hkat ai lam, mungdan lamu ga jarit, gram jat shakut ai lam ni matut manoi byin nga ai hpe mu lu ai. Shachyip magang, grau grau sawng wa magang byin nga ai. Ndai zawn re ai manghkang kaba ni a majaw, mungsang sat lawat ni a kajawng sha galai shai wa mai ai hpe myit dum ra ai. Anhte hte hpa n seng lawm ai ngu tim, lam amyu myu hku nna ginjang jat wa mai ai re. Dai re ai majaw, KIO hte Wunpawng mungdan masha ni a lapran makai hkak ra ai. Kaning re ai mung masa hpyen masa laru ru wa tim, anhte kata myit hkrum makai hkak nga ai rai yang, kaning re ai manghkang hpe rai tim, tawt lai dik lu nna, tinang a matu ginjang kaja de shabyin la lu na re. Hkawp mung ting mung shawa ni e KIO gaw mung shawa a gawng malai tai ai wuhpung re ai hte maren, mung shawa a ningmu hpe galoi mung manu shadan ningshawng tawn da let, shawng lam bungli ni hpe hkrang shapraw nga ai re. Mung shawa myit ai lam gaw shawng de du nga nhtawm, KIO gaw hpang hkrat taw nga ai lam n byin u ga, mung shawa myit ai hte KIO jasat sa wa ai lam ni bung pre wa na matu hte, KIO a mung masa masing ni hpe mung shawa ni hkawn hkrang wa lu na matu, buga ginra shagu na, pang wusang shagu na, mung shawa salang ni hte KIO bungli rau jawm galaw sa wa na shawng lam mung masa jasat hpung, Sama Daha hpe, 2016 ning April shata hta hpaw ninghtan da lu sai hte maren, bungli kaba ni hpe masing jahkrat hkrang shapraw nga sai re. 2021 ning February shata hta Myen mung hpyen dap ahkang aya zing madu la kau ai hpang, Kachin Region a ahkang aya hpe ru jahkrat gaw gap la lu na matu hte, shawng lam mung masa masing ni hpe sawn shachyaw gin shalat sa wa lu na matu, pran wan mung masa jasat hpung, KPIC, Kachin Political Interim Coordination Team hpe 2021 ning March shata hta hpaw shabawn jat nhtawm, galaw ra ai bungli ni hpe n hkring n tsa myit shachyaw hkrang gram sa wa nga sai re. Pran wan ladaw aten kadun laman, anhte a shawng lam mung masa hpe aten dep hkrang shapraw la na grai ahkyak ai. Tinang maga lagaw lahkam htawt htingnai lanyan nga ai rai yang, ginjang kaja ni hpe shalai kau ai zawn byin wa mai nga ai. Ya ten hta, Myen mungdan mung shawa yawng n-gun kaba hte hpyen gumshem dap hpe ninghkap gasat nga ai re majaw, aten ladaw langai hta hpyen dap gaw, prat tup mungdan ahkang aya hpe woi awn chyum tek da na ngu ai myit jasat hpe tat sum kau ra sa na re. Dai zawn re ai mabyin sat lawat garai n byin pru wa shi yang, Kachin Region de seng ai mung masa lam masan hpe aten dep gran shachyaw da ra ai. Dai re ai majaw, gade n na ai ten hta ginjaw komiti gaw mung masa lahkam langai de htawt sit hkrang gram sa wa na re. Dai masing hta KIO hpung shang salang ni, mung ting mung shawa ni, KIO magam gun ni yawng n-gun dat shang lawm sa wa na matu shadut dat nngai. Mung masa a majaw byin ai manghkang ni hpe mung masa ladat hte hparan la na ngu ai gaw, mungkan a manghkang hparan ai lai ladat rai nga ai. Dai mung masa bawngban hpawng byin wa na hpe kaman lila hku nna ala dingda nga yang, tinang a matu sum machyi lam sha byin ai. Mung masa bawngban ai hta tinang ra ai hpe bawng ban shagrin la lu na matu gaw, ndai pran wan ladaw hta anhte gade hkyen sharin da lu sai kun, ngu ai ga san hpe mahtai shapraw da lu na re. Dai re majaw, ndai aten ladaw hta anhte yawng n hkring n sa, myit jasat nhtawm, n sim n sa, bungli galaw shakut nga ra ai. Maga mi de tai hpyen wa gaw anhte a bungli masing ni hpe ladat shaw, tsinglau wa na re. Wuhpung hka ai dumsu, ningba sharaw gamu ai ngu ai ga malai zawn n byin na ahkyak ai. Tinang amyu sha ni kata, laknak shakap ya nhtawm, pyithu sit hpaw masat ya ai lam ni gaw, amyu sha kata myit garan wa na matu, ladat langai rai nga ai. Mung shawa ni a shimlum lam hpe dingbai dingna jaw ai masa mung byin tai nga ai. Tai hpyen wa kaw nna yaw sing da ai Wunpawng amyu sha ni a kahkying gumding n-gun hpe bra ayai wa shangun ai. Amyu baw sang hte seng nna tsun dangrang htai lai hkat ai lam, nawku makam masham hpung shada n ru n ra byin ai lam, rau nga rau pra ru di amyu sha ni a lapran manghkang shabyin ai lam ni n nga hkra, anhte yawng sadi sahka sa wa ra ai. Anhte kata shada da mara tam, tsun jahpyak hkat ai lam, ladu shalai apu angun dinglun hkat ai lam n nga hkra sadi ra ai. Tai hpyen wa a masing hpe agrawp jahten kau lu hkra mung, zai ladat shaw lit la lu ra ai. Hkawp, KIO hpung shang salang ni, magam gun dap shawa ni e, KIO hpung pa di a jasat jasa tara hte maren, hpung shang salang ni, magam gun ni, tup hkrak hkam la hkan sa na grai ahkyak nga ai. Tinggen akyu ra lu lawm lam hta grau nna, mung shawa nga mu nga mai lam hte, awm dawm shanglawt ai mungdan gawgap bungli hpe madung tawn ningshawng jaw galaw ra ai. KIO hpung shang salang ni gaw kaga mung masa pati wuhpung wuhpawng ni hta n mai aja, n mai shang lawm ai, mung masa hkam la lam ngang kang ra ai hte, myu tsaw myit, mung tsaw myit, hpring kabret ai, madang nga ai hpung shang salang byin tai nga ra ai. Dai shaloi she, KIO greng grak wa nna jasat ai lam shagu hpe woi awn sa wa lu na re. Maigan mungdan ni de, chyam bra nga ai Wunpawng amyu sha ni mung, KIO hpung hta shang lawm nna, mungdan gawgap bungli kumhpai na lit nga ai. Ninggaw mung masa lam yan, KIO a gaw da tara ni hte shanglawt rawt malan ai myit jasat ni hpe hkaja ra ai. Myi di chyip na hpang, myu tsaw myit jasat hte galaw ai bungli gaw, awng dang na matu n loi nga ai hpe dum shai ra ai. Hkawp, mungchying mung shawa hte magam gun dap shawa ni e, dai ni na ten hta anhte gasat kau ra ai hpyen madung grai law nga sai re. Kani nanghpam hpyen a kasi majan hta anhte amyu sha ni, mungchying mung shawa ni ladu shalai jam jau hkrat sum nga sai. Shinggyim wuhpawng hten za wa magang sai. Masha jahpan grai yawm wa sai. Kani nanghpam a majaw tinang a htung tara rairen ni hten za mat sai. Sutgan arung arai yawng, jasam masha wa a lata de du mat sai. Rawt malan majan ladaw hta asak si sum ai hta htam grau law hkra, kani nanghpam kasi majan hta hkrat sum mat sai. Ndai zawn re ai ruyak tsin-yam hpe anhte yawng mu chye nga ai hkrai re. Rai tim, hpa majaw kani nanghpam patsan bungli n awng dang hkraw ai i? Ga san ndai hpe anhte yawng mahtai shapraw ra nga sai. Ya ten hta mung shawa ni hta kani nanghpam sung lang ai ni law ai zawn, KIO magam gun ni hta mung mayun mayoi sung lang nga ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, magam gun hpa-awn tsang hte tsang gaw, tinang a magam gun masha ni, kani nanghpam lusha sung lang ai lam, kani nanghpam hpaga bungli hta shang aja lawm ai lam ni sep kawp n nga mat hkra, aten tup jep joi na, jat ja ahkyak la sa wa na matu kahtap matsun dat ai. Mare buga ginra ni hta mung, kani nanghpam patsan masing bungli hpe n-gun dat galaw sa wa ai hta, mung shawa ni yawng atsam dat shang lawm ga, myi man tau hkrat, shiga magap da hkat ai lam n galaw ga, KIO magam gun ni kani nanghpam hta aja lawm ai hpe mu chye yang, mahkrun jaw jaw hte seng ang ai magam dat de shiga jaw shajang na matu shana lajin dat ai. KIO magam gun ni hpe htet shana dat ai. Dai ni na prang wa ladaw hta gumshem hpyen dap hpe Myen mungdan ting hta shamyit gasat nga ai ten re, buga makawp maga hpyen hpung ngu hpaw masat la nna, kadai mung kadai man ang ai hta majan shang nga ma ai. Tinang magam gun ni gaw ndai zawn re ai sat lawat hta kasi kaja tai let woi awn ai tsang hta lit la lu ra ai. Tinang a majaw mung shawa ni sum machyi ai lam n byin hkra sadi ra ai. Ntsa kaw nna lit jaw matsun ai bungli hpe ahkaw ahkang la nna, zai mazut lai lang ai lam, tinggyeng kan wang bungli galaw hkawm ai lam, pyaw len hkawm ai lam ni a majaw, KIO a masa hkrat sum wa mai ai hpe myit dum ra ai. Magam gun tsang hte tsang lit la ra ai magam lit hpe awng dang hkra gun hpai ra ai zawn, magam gun ni hkan sa ra ai tara hpe tup hkrak hkan sa na, ntsa sang hpaw ni a matsun bungli lit hte tara ni hpe kangkang kaka gunhpai na matu matsun dat ai. Wunpawng mungdan hte Wunpawng mungdan masha ni gaw, mung maten Myen mung asuya ban hte ban a lasoi jum dip up da ai kata, shaning 70 ning jan lam magup hta ginchyum jat nga lai wa saga ai. Ndai prat madang kaw nna lawt lu nhtawm, anhte myit mada ai mung masa pandum de du hkra shakut shaja galaw la lu na matu, ya teng ginjang kaja du nga sai re. Panglai namuk tara ntsa, nbung laru, hkaleng ni gade kaba ai rai tim, sanghpaw li hkang ai wa gaw, dai mayak ni hpe tawt lai kau nhtawm, shadu ra ai sanghpaw daru de woi shadu ai. Dai hte maren, Wunpawng mungdan shanglawt hpung mung, anhte myit mada let shakut shaja nga ai, ninggawn mung masa lam yan a mung masa pandung de du hkra, woi awn sa wa nga ai re majaw, KIO woi awn jasat jasa ai npu e, anhte yawng kamhpa manoi manat, madi shadaw nga yang, anhte du ra ai pandung de du wa nna gaw, ga lahtum n shut re. Ginchyum hku nna htet shana mayu ai. Ya ten hta COVID-19 ana zinli mung, tinang buga ginra ni hta kalang bai kap ra nga ai hpe mu lu ai. Ana zinli koi gam lu na hkan sa tara ni hte maren hkan shatup nga ga, KIO hpung shang salang ni gaw, mungchying mung shawa yawng a gawng malai tai na lit lu nga ai hte maren, mung shawa ni a mayak mahkak lam ni hpe ladat shaw hparan ya na lit la sa wa ga, hpung shang salang ni hkan sa ra ai tara hpe hkan sa shatup let, KIO a marung n ra tai nga ga, hpung pati komiti sang hte sang mung, hpung shang salang ni hpe kahkying gumdin woi awn sa wa ga, KIO ginjaw komiti a masing masa ni hpe hpung shang salang ni yawng chye na hkam la lu hkra, aten dep, htawn tsun, hparan dan mu. Magam dat tsang shagu mung, ntsa tsang ginjaw madang kaw nna, htuk shapraw ai matsun amying, magam amying, tara amying ni hpe npu tsang rung shagu de aten dep htawn shabra na hte, magam gun ni yawng chye na hkan nang hkan sa lu hkra lit la nga mu. Ginjaw komiti mung masa dusat dusa, lahkam htawt sit sa wa ai masing ni hpe makam kridung ngang ngang hte madi shadaw nga mu. KIO hpung shang salang ni, mungchying mung shawa yawng hte KIO magam gun yawng a ntsa, Karai Kasang a hkum tsup ai shaman chyeju tutnawng hkam la lu ga ngu, akyu hpyi ya da let, 62 ning hpring Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung masat ninghtoi mungga hpe hpungdim dap nngai. Tingnyang up, Ginjaw Komiti, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, 2022 ning Oktoba shata 25 ya.